Nseñ i bégés ngeñ. Mut nye ki nye a nla bé gwel ngeñ. Hala wee mut a ñane bé ngéda to ngeñ. Hiki jam li gwéé ngeñ. Mut a nlama boñ jam i ngéda, i ba bé i tiina, tiga le i jam li, li hubi. Jon u nok le, a légék u jek, a hol u je kuu njañ. I ngéda mut a mbégés ngeñ, a nyit. A nyi bok mam méé, yak bôt ba nti nye lipém. Jon u nogok i kwe, u nlep pan makoñ. I mut a mbégés ngeñ a ta bé mut yengi. I mut a mbégés ngeñ, bôt ba nyan bé nye. Inoñnaga kiki u nok le i ségél hana, boñge ba yimbe we. I mut a mbégés bé ngeñ, gwom bi nla ubi nye. Jon u nok le, bemga bemga a ntehe bé yila mbom i tjo. I mut a mbégés ngeñ, a yé mut mahol, a nyi ôt bôt, yak lipém a nyi ti bôt. I loñ i mbégés ngeñ, i njep bé, i nhol ndigi.